Cerco, c'est l'une des nouvelles chansons que Stéphane Casalta présentera bientôt à son public. En tout, le chanteur en prépare une quinzaine, neuves ou anciennes, pour une tournée qui le mènera de Marseille à l'Italie, en passant par Aix-en-Provence ou encore le Zénith de Toulon. Un tour de chant qu'il a choisi de baptiser à l'improviso, toute une philosophie. J'ai décidé que ce serait un peu à la fois cadré et puis organisé et un peu improvisé. Pour laisser un peu de respiration, on va dire, dans le concert, de manière à ce qu'il y ait un échange avec le public, à ce que ce ne soit pas trop le show cadré, etc. Donc laisser un peu une part de souffle et de liberté, un peu. Stéphane Casalta a longtemps partagé la scène avec Avileta, puis le groupe Giramonde, ou de 1993 à 2000. Ensuite, il a multiplié les projets avec d'autres artistes, mais cette tournée, il la fera en solo. J'ai besoin de me retrouver avec une espèce d'intimité acoustique, avec mes instruments, mes guitares, toutes mes pédales qui sont là, mon son qui est un peu inventé, qui est un peu trituré, on va dire. Donc c'est un peu une expérimentation, un peu un risque, on va dire. Mais en même temps, c'est ce que j'ai voulu, en fait. Le chanteur reprendra ensuite le chemin des studios, à nouveau entouré de musiciens, pour enregistrer son 6e album solo, sorti prévu en fin d'année.